Budé beureukan tamat, maka uroe nyoe hana geujeuet sapeue. Tanyoe kon jak peugah-peugah mantong, kon ureuëng reugam bosoh geutanyoe, ureuëng seubusoh. Na muphom? Kon jak reugam bosoh mantong, hana seubusoh, beuseubusoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kesempatan nyoe, ulôn tuan ingin tanggapi bacut, yaitu pernyataan daripada abang geutanyoe, yaitu Bang Darwis Jeunieb. Geupeugah lé beliau, gobnyan ureuëng mat budi, ureuëng muprang beureukan. Beutôi, lôn akui, dan hebat, luar biasa. Teutapi, nyang jeuet keu peurtanyaan, soe leubeh hebat, ureuëng bloe moto dan ureuëng boh minyeuk moto? Geutanyoe taba moto, tapi moto nyan ka lheueh gob bloe. Ya. Dan minyeuk pih ka lheueh gob pasoe. Taba-ba mantong peue payah teuh. Memang hék ba moto. Teutapi, ureuëng nyang biayai bloe moto nyan, boh minyeuk moto lom, ka, nyan leubeh hék payah tateupeue. Ha, bék tabangga-banggakan cit lé geutanyoe taba moto, ka meunan? Ya, meunan. Lheueh nyan lom, geupeugah gobnyan ureuëng seumusoh, kon ureuëng reugam bosoh. Ha. Jeuet taseumusoh, teutapi nyang peureulée tasoh, kon kheueh rakan geutanyoe, kon kheueh syedara geutanyoe, kon kheueh bansa geutanyoe. Nyang peureulée tasoh nyan adalah musoh geutanyoe. Toh musoh geutanyoe? Adalah musoh bansa geutanyoe, musoh nanggroe geutanyoe. Ya, nyan adalah musoh geutanyoe nyang meunjajah nanggroe geutanyoe, nyang meunjajah bansa geutanyoe, nyan kheueh nyan musoh geutanyoe. Lheueh nyan lom, geupeugah gobnyan, geucok iéleumé bak wali. Wali geutanyoe, almarhum Paduka Yang Mulia, hana peureunah neupeurunoe keu geutanyoe, hana peureunah neupeurunoe keu bansa untuk saling memusuhi sesama bangsa. Wali selalu mencerdaskan bangsa, geupasoe ideologi perjuangan kepada bangsa. Ya. Dan wali hana peureunah geubi tundok keupada peunjajah. Wali memperkenalkan kepada bangsa bahwa bangsa Aceh nyoe adalah bangsa yang mulia, bangsa yang bermartabat, ya, bangsa yang hana pernah tunduk kepada penjajah, walaupun maté sekalipun, lagée contoh Cut Nyak Dhien dan pahlawan-pahlawan nyang laén. Nyan. Kon beuarti lôn peugah meunoe lôn hana seunang keu Mualem dan hana galak keu PA. Galak. Ka meunan? Teutapi nyang hana galak, ka meunan? Meunyoe jenderal, panglima tertinggi ka dikuasai lé ureuëng blah déh laôt, soe lom harapan geutanyoe? Ka meunan? Geutanyoe nyoe po nanggroe. Ka meunan? Nanggroe nyoe jeuet tajok bak ureuëng laén nyang jeuet tapeucaya. Geutanyoe po moto, hana meucéh moto nyoe taba keudroe. Toke hana payah jak ba moto keudroe jak teumarit na soe laén. Nyan nyang meupeureulée peugah. Kon peureulée beunci, ci tulông neuseumike lé. Ha? Meuseu memang meunyoe jenderal geutanyoe ka dua dikuasai lé gob, ka payah tundok keupada gob. Ha? Meunyoe ka taduek keunan, ka pasti payah tatundok, mau tak mau, harus mau. Kiban keu sumpah geutanyoe beureukan? Ha? Toh keusetiaan geutanyoe keupada peujuangan? Ha? Toh peungabdian geutanyoe keupada bansa? Ci tulông neuseumike, Teungku. Ha? Neuseumike deungon pikeran. Bék teulalu ambisi keupada jabatan, bék teulalu ambisi deungon keukuasaan. Meungalah bukan beuarti kalah. Ha? Ya, ban. Kon beuarti ban ka tajok moto bak gob geutanyoe hana meurumpok sapeue. Geutanyoe teutap na, Teungku. Nyan mantong. Seumoga jeuet keu bahan peutimbangan. Seumoga video nyoe troh keupada Teungku Darwis dan keupada peundukung-peundukung beliau, agar geutanyoe bék na sifeuet sombong dan takabur. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.